Tinipaya ka ring mete, king kalungaldo, sinubli ang mebye. Pepaitas siya banwa makaluklok, wanan ng Diyos, sibpang mayupayang tuto. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kum ka rin mabiyampon mayang mate. Sasalpantaya ako king banami at suka banwa, misamban yung lagyo mo, datang kaya kami yung kayarian mo, mipamintuan yung lub mo keti sulip anti banwa. Inka kanan mi king aldodo, biyem mo king aldo ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaul kin tukso, nunay kabus mo kami, king marok. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po king oras ning kamatayan mi, amen. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po king oras ning kamatayan mi, amen. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon yan po king oras ning kamatayan mi, amen. Ligaya king iba, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alananga. Amen. Ding mysterious king lungkot. Yung mumunang mysterious king lungkot, yung pamanalangin ng Jesus king mula ng Getsemani. Ibpami at banwa, misamba niyang lagyo mo, datang kaya kami yung kayarian mo, mi pamintuan ni lumo kete sulip antibano. Inka kanan mi king aldoldo, ibiyem mo king aldo ngeni, ampon ni patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Antiing pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mangaya mo kaya paisaul kin tukso, nunay kabus mo kami, king sablang marok. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po king oras ning kamatayan mi, amen. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po king oras ning kamatayan mi, amen. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po king oras ning kamatayan mi, amen. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po king oras ning kamatayan mi, amen. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po king oras ning kamatayan mi, amen. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po king oras ning kamatayan mi, amen. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po king oras ning kamatayan mi, amen. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po king oras ning kamatayan mi, amen. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po king oras ning kamatayan mi, amen. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan po king oras ning kamatayan mi, amen. Ligaya king iba, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman, king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kay kingapi ng impyerno. Yuli mo banwa sa sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan mangailangan king kekang pakalulo.
Ikaduang misteryos king lungkot, impangabatbat ng Jesus. Igpaming at kabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan in loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya paisawol king tukso, no naikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapong Maria, mitmu ka king grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon yampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mitmu ka king grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo king makasalanan, ngayon yampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mitmu ka king grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon yampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mitmu ka king grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon yampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mitmu ka king grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon yampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mitmu ka king grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon yampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mitmu ka king grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon yampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mitmu ka king grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon yampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mitnu ka king grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon yampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mitnu ka king grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Yesus. Ligaya. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon yampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Igpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo yung sadya ng ligaya ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king ngalanganga. Amen. O Isus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Ligtas mo kay king api ng impyerno. Yuli mo po sa banwa ring sa balang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan ning kekang pakalulo. Ikatlong misteryos king lungkot, impangapatungan ng koronang suksok Jesus. Ibpami at banwa, misamba niya lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, mipamintuan ni lumo kay tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyem mo king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mangaya mo kaya paisawol kin tukso, nunay kabus mo kami, king marok. Bapong Maria, mitmu ka king grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mitmu ka king grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mitmu ka king grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapong Maria, mitmu ka king grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka,
nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king iba, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Anti mo yung sadyarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman, king ngalan na angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami kang apin ng impyerno, iuli mo po sa banwading sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan ng kekang pakalulo. Kapata misterious king lungkot, yung pangamusan ng Jesus king krus. Igpami at syuka banwa, misamban niyo yung lagyom mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, ketis sulit anti banwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kay pay Saul king tukso, no na ikabus mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing ginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karin sa belang babay, at nuwan niya pa naman, ing bungaling at tiyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing ginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sa belang babay, at nuwan niya pa naman, ing bungaling at tiyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sa belang babay, at nuwan niya pa naman, ing bungaling at tiyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing ginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sa belang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga ning at tiyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing ginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sa belang babay, at tuwan niya pa naman, imbunga ning at tiyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing ginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sa belang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga ning at tiyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sa belang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning at tiyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sa belang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga ning at tiyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya,
Ingginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ning atyan mo, Iyesus. Ligaya. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Igpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimoy sa dyan ng ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man, manggaman, king alangangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kay ngapi ng impyerno, yuli mo po sa banwa ring sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan, king kekang pakalolo. Kalimang misterios, king lungkot, impangapako ng Jesus king cross, ipami at ka banwa, misamba niyang lagyo mo, datang kaya kami yung kayarian mo, mipamintuan nilo mo kay tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, ibiyem mo kaya kami king Aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mangaya mo kaya pay Saul kin tukso, nunay kabus mo kami, king Marok. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaan yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaan yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaan yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaan yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaan yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaan yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaan yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaan yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaan yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Ba po Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaan yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Igpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoin sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mo kami king apining impyerno, yuli mo po sa banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan ning kekang pakalulo. Bapo Reyna, indong mapamakalulo, biyem pong yumu, mangga panaligan mi. Bapo Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakwan ng anak ng Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralong king mga tatangis keka karinan ng luwa. Nga mo nawari patulunan mi, balikdan mo kami karing matamong mapamakalulo. Amponong mapupusnay pamanglang komikit isulit. Ipakit me kaya kami, Jesus, imbungan ning masampat ning atsyog mo.
o malugod, o mapamakalulo, o Santa Mariang Birhen na mayumo. Mayum. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami nga pingintong nilang nabangnan, impenga ako ng Heso Kristong ginumi. Manalangin tamo. O Diyos ming malugod, ampat imbugtong mong anak, kimbiyan at kamatayan at pangasubli ng medye. Pekiabutan na kaya kami ablas ning be alanangga. Daptan mo sa kami paulining kasantusan-tusang rosaryo ng Birhen Maria. Apakarasan min daptan ing kalalaman dating layo ning akamtan ing pangakura. Kinguli na namang Heso Kristong ginumi. Yanasa. Ing lagyo ning igpa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Panalangin kang San Jose. Ganakan mo, o esposo ning Birhen Maria, king kapilan man, e pameramdam karing keka, papayampun at manyawad king kekang pamanantabe, at saw, ay mo sana pekiramdaman, at didinan katuparan. King mit mong tiwala, king kekang upaya, mamirapal kong lalapit keka, at manyawad king kekang pamagkanlong. Tingiran mo, o talatata, ning manyaklong king yato, ing kanako mapagkumbabang panalangin, at king kayapan, pakiramdaman mo't pakibatan, ing kanakong dalong at adwan. Amen. Nobena kang San Jose. Onwa na San Jose, in talapagobra, makimalambot a pusong igpa, tapat at alaingat ng Jesus, ing kalinis-linisan na esposo, ning indo ning Diyos. Ipanigapu ko, abayanan mo kong mamuri king Diyos igpa, king kapamilatan ning kayang dibinong anak. Amete king krus at sinubling nebye pasibayo, banari na keng bayong bie. Kapamilatan ning banal alugod ng Jesus, makiyabe kang manalangin kay kami. Ban apakiabutan mi, kingalan anggang igpa, ingkekang pamangailangan. Meging taksilike king ekukupa sa lugod ning Diyos igpa, pagparalampumi king Jesus ingkeyang pakalulo at lunos, para king kekeyang kapatad, kalibugtan ning ningning karapanin Diyos, emusa kakalingwan ning lugmaring magkakasakit, detang manalangin, detang manangis kapamilataning kekang panalangin, at ning kekang esposa, ing na Birhen Maria. Pakibata na sa ing lugod ng Jesus, ing kekeng aklis, king mit mong kapanenayan. Amen. Ing panalangin para king Kasyamaldo. O maligayang San Jose, balo ning Diyos pa, ing maulagang papel, agagampanan na ning metong makayatong tatang kimpamanyulong ampo pandagol ning metong ataw. Inya ika ing sidya ampon pinili na, ban ika ingganap king misyon ning pamaningat, pamiparagul, pamanuro at pamamayamayap alimbawa king anak ng Yesus. Kaya bening esposa mong i Maria, ikayo ding meging instrumento inya dinagulyang mayap, malingap at malugod ing anak yung Yesus. O kaluguran ming San Jose, ipanalangin mila ding sablang pengaring lalaki, ban kawangis mo, lalong sumulong ing lugod da ampon pakamal karing-karelang pamilya, lalong-lalo na karing-karelang anak. Saupan mula ban miyubog ya karela ing puso ning metong atatang, aduan mi king ding puso da maging kawangis na laning keka. Lulugod alang kondisyon, mamatawad alang sukad, lilingap alang kapagalan, at mapaglunos alang tikal. Kanita, ding anak da, dagula namang taong makimaragul a puso, maganaka at malunusan. O kay kaming patulunan, ipanalangin mila ding tatang migpabaya karing-karelang pamilya. Ganakan mila naman ding tatang amila ko na gana uling may bigula karing pangarap da karing-karelang anak. Antabayanan mula ding tatang makalawot karing-karelang pamilya. Turuanan mula nung makananong maging mayap at tatang detang magkasakit ganap
king karelang katungkulan da. Oy paming talapangabos, ipanyawad mo kaming bendisyon king Dios, ay kaming magdebosyon kaya ka. Kita sanang abot ning agyumi, adikilan mi ing katungkulan ning metong atatang karetang anak, ay da inaku o kilala ding tatang da. Ayan tabayanan milasana, detang anak alikwanda, ampon pe paboren ding pengari dang lalaki. Pagkaluban mo kaming kapibabatan, ban ayan tabayanan mila detang ating malalam, apang asugat king biyera. Uling minolestya o penasakit dala ding karelang sariling tatang, pe paboren at gilutan dala. Anting metong akomunidad, abe-abe kesa ng misip paralan, ban asaw pan mila deting anak mo, panyawad mo kaming sikanan king Dios, ban adinan milang katuparan, detang mayap ming kapagnasan, ban abe-abe kaming manalakaran ng ting tatang da ring taong sugatan, at anak kami paboren. Kanita, lalong maging makabaldugan, ampon mabunga, ing pamagdebosyon, mikeka. Amen. Amen. Litanya ng San Jose. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Kristo, pakaluluwan mo kami. Kristo, pakaluluwan mo kami. Diyos igpabanwa. Pakaluluwan mo kami. Diyos anak aminyaklong king yato. Pakaluluwan mo kami. Diyos Espiritu Santo. Pakaluluwan mo kami. Santa Trinidad, neto nga Diyos. Pakaluluwan mo kami. Santa Maria. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. Tanyaga anak ng David. Ipanalangin mo kami. Ningning ding patriarkas. Ipanalangin mo kami. Esposo ning indong Diyos. Ipanalangin mo kami. Kalinis-linisan na protektor ning Birhen. Ipanalangin mo kami. Talaingat ning anak ning Diyos. Ipanalangin mo kami. Masigasig at panluwalo ng Kristo. Ipanalangin mo kami. Pamuntok ning Sagrada Pamilya. Ipanalangin mo kami. San Jose ing pinakamakatuliran. Ipanalangin mo kami. San Jose ing pinakakosyang. Ipanalangin mo kami. San Jose ing katmong tetagan. Ipanalangin mo kami. San Jose ing kalinis-linisan. Ipanalangin mo kami. San Jose ing makatarungan. Ipanalangin mo kami. San Jose ing alang kapara king kapamintuan. Ipanalangin mo kami. San Jose ing mitmong katapatan. Ipanalangin mo kami. San Jose salamin ning katyagan. Ipanalangin mo kami. San Jose malagod king kalukan. Ipanalangin mo kami. Modelo ring talapag-obra. Ipanalangin mo kami. Ligaya ning Aldoldo pamibiyebye. Ipanalangin mo kami. Talaingat ding Berhenes. Ipanalangin mo kami. Tetaganding pamilya. Ipanalangin mo kami. Mapamakatula karing magkakasakit. Ipanalangin mo kami. Patron ding mag-ingalo. Ipanalangin mo kami. Takot ding demonyos. Ipanalangin mo kami. Protektor ning Santa Iglesia. Ipanalangin mo kami. Personahe ning kapayapan. Ipanalangin mo kami. Kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yato. Ikabus mo ke, O Ginoo. Kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yato. Ikabus mo ke, O Ginoo. Kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yato. Pakaluluwan mo ke, O Ginoo. Gewa ning ari ning keyang bale. At talapanlualo ning keyang pibanjan. Manalangin tamo. O Diyos, king kapamilatan ning kekang malagud akalam at upaya, pinili me ing nuanas San Jose, maging esposo ning kekang kabanal-banalan ay Hindu. Ipabal mo sa kaya kami ingyaing maging kekeng talapamitan banwa at ketis sulit, gagalang miyang anting kekeng protektor, ikang mabibiye at magari manggaman kapilan. Amen. Amen. Igpami at syuka banwa, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo, ketis sulit antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pa isawol ken tukso, nun ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginoong Diyos at tsukeko, nuwan ko karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Dios, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginoong Diyos at tsukeko,
nuwan ka karing sabalang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon iampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sabalang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon iampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sabalang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon iampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sabalang babay, anuwat niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon iampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sabalang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon iampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sabalang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon iampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ingginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sabalang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon iampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ingginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sabalang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon iampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak at king Espiritu Santo. Antimo insadya ng ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man, manggaman king ngalangangga. Amen. Amen. King Lagyuni, pamponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Amen. Talakad tapo ngini at abe-abe tayang ikanta, ingnuan a San Jose. Nuan a San Jose, patulunan mi, ikay ngausan mi, lubos sa ligan mi, pablasang tapat kang mamilatan. Kekeng sabla, king grasya, mirit kan, nyawad mo keng pakalulu, king anak mong ni Jesus. Nuana San Jose, patulunan mi, ikay ngausan mi, lubos sa ligan mi, pablasang tapat kang mamilatan. Kekeng sabla, king grasya, mirit kan, nyawad mo keng pakalulu, king anak mong Jesus. Maya pagat panapon pasibayo kaya kayongan. Ing bayong mission ng pastoral plant ding parokya, Tagimpan. Ikabintar salpantay ning parokya ng San Jose, paninapan mi ing pasulungan ampong pasiknangan mi, ing malalang marelasyon king ginutamong Yesu Kristo. Ban kanita lumalang mo naman ampong lakwas, bang tumibe ing kaya kaming pamiabi-abi, anting metong aparokya. Uli nito, abi-abi miya pang apamatutuanan ing kaya kaming Tagimpan, ang maging metong abalayan din pakakalulo. Inya, tatalaga mila din kaya kaming sarili kaniting misyon. Pasiknangan mi pa ing abi-abi pamagaral, pamagsani,
at pamangyubog king kasal pantayanan katoliko. Banglalo milang agampanan mitmong sipagan at sigasig, di miyaliwang kasiwan king parokya, akya kaming kiyawos at tengwanan, ongoing formation of lay leaders. Gawa mila pang mas maayos mabye, ampong makabaldugan di miyaliwang kapag masisyan, liturgical at devotion, king kaya kaming parokya, liturgical renewal. Pasulungan milat palawakan ding miyaliwang programang makibat, karing pa mangailangan ding pakakalulo, masakit, matuwa, ampong anak, makapunta king pisamban, paulining pandemya. Antemurin, manigobra kami para king malinis at ligtas a kapaligiran at may kaaktibong pamakakitalamiten karing pisasabyang panlipunan. Kalupaning pangaresponsabling memalen at mayap apamanimuna king gobyerno. Service of the poor, sick, elderly, and children, and promotion of responsible citizenship and good governance and protection of the environment. Mantabya karing kaya kaming kayanakan, ampong pamilyang daralan miyalawang hamon, ampong kapagsukbukan king Bie, accompanying the youth and families in difficult situations. Gamitan lading miyaliwang paralan, lalo na yung social media, bang ason duming kasaywan idakeya ing amanan ng Diyos, karing kaya kaming kaparokya, at Chuketi Pilipinas o kaya detang manuknangang karing aliwang bansa, maximizing social communication as means of evangelization. King Saup, ampong pamantabe ng San Jose, akya kaming patulunan, abiya-abeming pagsumikapan adinan lang katuparan, deting tagimpan, at mayap aparasan. Gawan ming insabla king abot ming agyumi para king panyuling ming Bie at kasal pantayanan, lingkya kaming kaparokya. Itingan adaptan ni para king katula at ikaligaya ng Diyos. Amen. Siklod tamo po, pangadyan tayong panalangin laban king Omicron variant. Kilaguning pa ang pong anak, ang pong Espiritu Santo. Amen. Omulugod mingig pa, king pamikatawan ang tawan ng bugtong mong anak. Ipagana kami kaya kami ing abera ka, ing kami magdili-dili, abera ka. Itiing pagmula ng kaya kaming sikan ng lub at tepangan, ing ena kami dapat tumakot, kabud na sa lasalikot at ena mikimot. Abera ka, bang pakayanan ng pusan miking Bie, lalo na king panahon, kami pa may kapibangon king kabiyayan, paulining pandemyang dintang. Ngayon makambag na namang mikalat king bayan ng lupa, anting Omicron, abera ka, karintaong alangsawang sasawp at lilingap karing miredikkan. Lalo na rin kaya kaming frontliners, king pangkalusugan at aliwaming pamangailangan. Panandaman misaning abira ka, king kooperasyon at pamikasan metong din kekaldan, lalo na king pamagbakuna, king pamanupad, karintuntunan, kaingatan at Bie, pamanalangin. Adwamiti, na hindi no nobenang patulunan ni San Jose, Reverend Father Paul Velasco, iyang pong kiakamong, manimuna kinisa. Mas sponsored na po rin po Rockford, Greenville, EMDC, ang pong NNF. Salamat. Jostado Enosapina Guevara and family, Rudy and Baby Nalastas and family, Pasing Bondok and family, Somera family, Gloria Pineda and family, Madring David, Resty and Leia Bungay and family, Boy and Wilma Maglambayan and family, Willie and Olive Bondok, Marlene Bondok,
Ronald and Princess Ocampo and family, Carmelita Milet Ocampo and family, Lawrence and Cherry Puno and family, Mon and Ging Reyes and family, Jolly Cortez and family, Lucina Lopez and family, Abelino Macanas and family, Pampanga CLTL Trading Incorporated, Manny and Aricel Nagit and children, Maniago family, Ruperto and Angela Flores, Dario and baby Manalastas and family, Daisy Caterio, Son Ramos and family, Gloria Pineda and family, Alice and Noy Santiago, Roxy Sablan and family, Tess and Jamaica de Rosario, Ariane and Simon Dingat, Ricardo Canlas and family, Romeo and Agnes Sablan and family. Magmasalamat po king Keralang Kevertan, Jose Pablo Semera, Noel Nukop, Kylie Macho Aquino. Wedding anniversary da po Romeo and Lilibet Malyari. Second year wedding anniversary, Erwin and Iris Maniago. Special intention da po di Edward and Joanne Asuncion, Arlene Mercado and family, John Paul and Abigail Manalang, Edwina Ginto, Nixon and April Lozano, Ana Angelica Argao, Angeles Argao, Beth Guevara and family, Villamor Talentino and family, Arnie J. and Jessa Arceo, Glenn Ice Pineda, Egalada Lopez, Mary Lynn Gerbalingo, Milagros Salonga, Mari Chris Mandap, J. Ward Macanas Balanso, Archimedes Bondok. Quick recovery and complete healing da po de Mayerna Garcia, Leo Asuncion, Irene Bonos, Garin Madrigal, Ferdinand Asuncion, Gladys May Lorenzo, Carla Andrea Quizon. Yabiyatanan po panalain, tamo din kaladwada de Leonardo Rojas, Bernardita Maganti, Sister Sanaida Nakpel Ofi, Milagros Salonga, Jesus and Adoration Canlas, Milagros Salong, Dr. Robert Flores, Marcelo Jr. Balagtas, Mariano and Jolita Kong, Lourdes Cipriano, Jose Jr. ko, Jose and Virginia ko, Maria ko, Fernando, Alexander, Antonio ko, Corazon Yanko, Conchita Tayag, Ernesto Mendoza, Ricardo and Esther, Amado and Rufina Simeon, and Ana, Tomas and Lucia, Benedicto and Arellano, Reynaldo and Angleria, Serapina and Asuncion, Jesus and Celia, Eusebio Antonina Bondok, Leonardo and Jose Bondok, Serapina Asuncion, Jesus and Celia, Anita and Carmen, Johnny De Guzman, Eusebio Antonina Bondok, Leonardo and Jose Bondok, Pacencia Santos, Cristina Vergara, Dante Sablan, Fernando, Danilo, Tulio, Renato Cato, Juan Salangsang, Reolio Antonio, Roberto Antonio, Ading Maldang Kaladwaking Purgatorio. Death anniversary, 9 days na pong Conchita Tayag, Pipir Erlinda Guevara, Rolando Santos, 40 days na Rodrigo Aquino, Mercedes Vital Tulio. Pamuklat a amano, baying misa para kinkasyam ng Aldo ni Nabanaryo bilang parangal kang San Jose. Maya pabengi po kay kayungan. Kaniting kabingyan, mitipon tamo, pang pamagsusyan taya in tauling Aldo ning siya maaldong, pamagsadya king kapag masusyan ng piyestang parangal kang San Jose, in patulan mi kaya katamong baryo at parokya. Kaniting kasyam ng Aldo ning Nobenaryo, umpisan taya ang implementation piece ng kaya katamong bayong Paris Pastoral Plan, ang makitang mas malalam a relasyon, mas masigasig a misyon.
Kaniting misa, adwan tamo king ginuing grasya, abe-abe tamong kimot at magobra, para king katuparan din kaya katamong miyaliwang paninap at malalam at tagingpan anting a parokya, ang makapalug at makasulat king kaya katamong bayong plano pastoral. King kaya katamong abe-abe pa magobra, parati tamo sanang gaganakan king iti gagawan tamo para king panyuling ning biye at kasalpantayanan din kaparokya tamo, lalong-lalo na din peka kalulubusal tamo. Manano na sana iting mayap aparasan, munya kapurian at kaligayan king Diyos. Talakad tampong yeni at kantain dalit apamuklat.
Anting meto nga pamilya ng Diyos, mitipon tamo, king lagyo na ningigpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, at ing pamakyagom ng banal na Espiritu, manatiling parati kay kayo. At keka antemurin. Kapatad, kaniting kasyam ng aldo, ning kay katamong pamagsadya para king piyestang parangal, king kay katamong patulunan San Jose, anting metong aparokya, mitipon tamo, ban umpisan tayo ing pamipatupad karing para sana ning kakatamong bayong Paris Pastoral Plan. Yang pangtamo king Diyos, ing meging bunga ning kakatamong pamaglakbe, ban kanita abalang kastayat asulat iting plano pastoral. At misan pa, adwantamo ing kayang kasaupan, bang kanita mirinan lang katuparan, dating kay katamong tagimpan. King katahimikan, ganakantalangin ang ponsesyan din kay katamong kasalanan, lalong-lalo na karing penandit, ay etala penigobran, din kay katamong paninap at pangarap king biye. Mawad tangin ng pakalulu at sikanan king Ginu. Yagkas tayo ngayon miyag nanagnan ing kapanisyan. Magkumpisal ko, king Diyos, amayupayang tutu, at kay kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyailiwang kakulangan. Ulinita, ipanigapuko kang Santa Mariang Kapilanmang Birhen, karing sablang helampon santo, at kay kayo kapatad, king ipanalangin niyo ko, king Diyos, sa ginutamo. Ing Diyos amayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, ika ing minunang meninap para ke kami. Bankamtan mi ing manawa, masaya, maayos at payapang biye, keti king yatu. Iting paninap, bigla namong mesira, pauli na ning pamikasalami. Dapot ginawa kang paralan, ban mi kakatuparan niya iting mesirang pangarap. King biye at misyon ng Jesus ay anak mo at kapatid mi. Mika kaganapan la deting pangarap. Anting metong aparokya, makyabe kami ke kayo. Banking pamiyabe-yabe mi ampon kasuyuan, misan pa, mika katuparan lat kaganapan deting pangarap, king ke kaming komunidad. Saupan mo kami, kapamilataning malmong grasya, banmit mong sipagan at malasakit milang panigobran, ding mayap ng parasan, ding ke kaming parokya.
Iriadwan mi, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibiyat mag-ari kang bemot ng banal na Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alang-angga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Henesis. May gitneng kalguran ni Israel i Jose, kesa karingaliwan ng anak. Uli ning matuanay Israel, inyang mibayitya i Jose. Ginawa yang imala na makabatakde para kang Jose. Inyang ikitda ring kapatad na, king may gitneng kalguran tatara, kesa aking keno paman karelang mikakapatad. Pikasaman de, at era ne burimang pakisabyan. Misa na aldo, mintalaking Sikem, ding kapatad ng Jose, bang pastulan ingkawa ng tatara. Nga ng Jacob kang Jose, ewari ding kapatad mo magpastula banda ka rin Sikem. Penalukya na lang Jose ring kapatad na, at di sana laka rin king Dotan. Malaut ya pa, ikit dane, at bayo ya milapit karela, apisan metong danang patende. Ngarang mi sabi-sabi, o yaning mapaninap, meko Kenny, paten tayo at saka tayo iyugse, king talaga. Sabyan tamo ing liklak nening mabangis sa animal. Lawan tamo nung nanong kararasan da ring paninap na. Inyang dimdam ng Ruben iti, penikwana neng iligtas karela, ngana. E tayo papaten. Sinabi na pang Ruben karela, king ela patulong daya, nune iyugsyera niya mo, king talaga, karin king ilang, at enare sana panasakitan. Sinabi na iti bang aliktas ne i Jose, king gamat ding kapatad na, at abalik ne kang tatana. Inyang malapit ne i Jose karing kapatad na, likas de ing imala na susulod na, itang makabang imalan ang makitakde, at inugsere king alang danum at alaga. Kay bat, linukluk na lang mengan. Inyang miglawela-wela, menakit lang Ismailitang abe-abe maglakbe, iba't Gilead, papunta Ehipto. Panyangkap at pabanglo ing kargara, karing kamelyo. Kanita nga ng Huda, karing kapatad na, nanong apalata mo nung sakali mang patentaya ing kapatad tamo at ilihim ing pangamatena. Pisalita niya mo karing Ismailita at etaya panasakitan, uling kapatad taya. Laman nening sarili tamong laman. Pekiramdaman de Ihuda ring kapatad na. Daralan lakanita ring mga lakal at tao Midian. Sinakarey Jose king talaga, at pisalire king alagang 20 pirasong pilak karing Ismailita. Tikirane mandeti Jose, king Ehipto. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Eyo sana kakalingwan, ding malang kayang depatan. Ayo sana kakalingwan ding malangke ang depatan. Ing Ginoo peparatang yang danop, king lugalayta, at sinira na ing sablang apanganda. Dapot, tinubod ning makapaw na karelay Jose, anting ipus, pisalire. Ayo sana kakalingwan ding malangke ang depatan. Teni kala dalang bitis na, at pati na ing batal na. Ang gaking dingamano na, meging tutula. Ing pepatutu,
Ya, ingamano ning Ginoo. Eyo sana kakalingwan ding malangke yang depatan. Kanita ingari ning Ehipto, pepabulos ne. Ing Panginoon daring bansa, gewa neng malaya. At penibala ne king pibale-balena. At talapangasiwa, king sablang bandina. Eyo sana kakalingwan ding malangke yang depatan. Ngini po parang alantaya ing mayap abalita. Ing mayap ya ing sukat yung daptan, at aliwa ing emayap, bang e kayo mate. Kanita, tunay makyabe ya ke kayo, ing ginong Diyos, amayopaya. Kaluguran kong kapatad, ing Ginoo manatiliya ke kayo. At ke ka antemorin, Pamamasa king mayap abalita agpangkang San Mateo. ligaya ke ka o ginong. King panahon na ito, Jesus sinabi na karing matas a saserdote at karing makatwana ning balen. Pakiramdaman niya ing metong pang talimhaga at ing metong ataong menanaman ubas king gabuna at bekurane. Kinulkulyang pibilyanan king pipapaslan ubas at mitalakad yang metong atore. Kay ba't na dito, peniwala ne karing kasamak at sakaya minta king marayong lugal. Inyang miras na ing panahon ning pamamupul ubas, tibura na la ring ipos na bantang gapanda karing kasamak ing partina. Penasakit dala ring kasamak na ring ipos na at temalupalure ing metong, petere ing metong at pemasibas de ing metong. Pasibayo, mitubod na namang aliwa pang ipos ing makigabun. Lalo lang dakal kesa karing minuna at makanyan mo naman ning depat da ring kasamak karela. Katataulian, tinubod na karela ing anak ng lalaki. Nga na, pihong igalang daneman ing anako. Dapot inyang ikit de ring kasamak ing anak ngarang misabi-sabi. Iti yaing talapagmana na ning paki sa makantamo. Tara, patentaya, ban akwatamo, ing pibandyana. Inya dekap de, liwal deking mulahan ubas, at tsakare pete. Nga nang kinutang Jesus. Ngeni, nung datanganala ning makigabun, nano kaya ing daptana, karing kasamak ng deta. Ngarang may kibat,
Sigurado na lang ipapate ding emayap ataong deta at ipakisamakne ing mulahan ng ubas karing aliwang makikasamak munye pupul king panahon akarampatan nga ng Jesus Karela. Wari ababasa ini king kasulatan. Ing batong eraburi ring manalakad bale, ya ing maging batong pamuntok. Dapat na iti ning Ginu at pagmulalanta mo. Inya ngeni sasabihan ko kay kayo nga ng tinuglong Hesus. Milakone kay kayo ing kayarianing Diyos at biyabiyaya ka ring taong biyasang papamunga kaniti. Inyang dimdamdering pamuntok, ding pari at pariseyo ing talimahagang sinabi ng Yesus, balura king ila ing pamaramdamana. Burireng iparakap, dapot tatakot la ka ring tao, uling kikilalanan deng metong a propeta i Jesus. Ing mayap a balita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Enak puwata sa ne magmisa. Uling walu kumuring aldo si simba. At amimis kayong kasiping ko ibudang. Dempong kumpanya, gagastos lang maragul para karing karelang mialiwang team building activities. Ban kanita, lalong santing ing pamiyabe-yabeda, ding magobra, pati na ding karelang boss. Kanita, maging ganado la naman at inspirado, ding empleyado, ban magobra lang masalese, at apakirasan da, itang para sana ning karelang kumpanya. Maulaga kasi, ing atin lang masanting at teamwork ding magobra. Ing teamwork, iya ing susi, ban makapagobra lang masalese, ding bibilog king kumpanya. Ang giyang keng pisamban, makanyan mo naman. Relasyon pa mo, bayo, misyon. Inya, ing ginuta mong Jesucristo, inyang inaus na lat pinili ding 12 alagad, agpangkang San Marcos, bayo na lat tiburan, bayo na la pepagobran, king lagyuna, biryana pa mo ing akayabe na la. At king pamiyabe-yabera, akwadeng akilala ing metong at metong. Akwadeng akapalagayan lub ing metong at metong. Inyang palagay na lalub at kakilala da na ing metong at metong. Kanita na lapamu dirinan upayang manaral. Manabing maro kay Espiritu. Pakayap ka ring masakit. Kanita na lapamu tinubod. Ban makirakela king kayang misyon. King kakatamong parokya nga tamo, mas malalam a relasyon, mas masigasig a misyon. Ing masanting a pamiyabe-yabe, ing mas malalam a pamiyutos-utos, iyang pundasyon na ning mabunga at makabaldugan a pamagmisyon. Masakit kasing magobrang abe-yabe, nung kulang tibe at lalam ing relasyon, nung pakakilala ing metong at metong. Inya, nung bisata ka nung magtagumpe, king pamipatupad ding parasan ding kakatamong bayong Paris Pastoral Plan, kabang magobra tamong abe-abe at saup-saup, sana takakalingwan patibayan pa ing kakatamong relasyon king Ginu. Uling ing sablata mong gagawan alang kwenta nung iti manibatan king kakatamong relasyon king Ginu. Pakatandaanan tamo na numang misyon tamo king biye menibatan nganyan
king Gino. Makirake tamu mo, king Gino. Inya, ing sukat ng maging pundasyon ng kakatamong misyon, yapin ng kakatamong personal at matalik apamakipagkaluguran kang Kristo. At iting personal at matalik apamakipagkaluguran kang Kristo, gawa na katamong mikakaluguran. At potang mikakaluguran laring magobra king pisamban, maging malagwa ing masakit a misyon. Din kaya katamong pamamasa, atin lang mapila na paganaka kaya katamo, ban masira ing kaya katamong relasyon, ban madiskaril ing kaya katamong misyon. Muna, nga naning mumunang pamamasa, iwasan ing inggit. Iwasan ing inggit. King kaya katamong pamagobra, king parokya, etamo dapat marirya king agagawa ng masanting ning metong at metong. O yan ing meging problema ding anak ng Israel, ding 12 mikakapatad. May inggitla kang Jose, ing paborito ng anak tatangda. Inya, uling may inggitla, may lalam ing karelang wa, king karelang kapatad. Inyapin, binalak deng paten, ing sarili dang kapatad. May ngibabo karing pusura, ing dirya at inggit. Pepay daigla, king mahalalam dang inggit. Inya, akwadeng pisali, ing karelang kapatad, karing taong mangalakal. Kasanting da mo pamiyutos deting mikakapatad. Kasanting da pamiyabe-yabe. Oneng mengibabo ing inggit. Kasanting paganaka, ngening umetaneng panigobran ing pamipatupad, karing mialiwa ng parasan ning kakatam Ministry on Liturgy, sumaupya naman ing Ministry on Formation, antimurin ing Ministry on Service. Nung atin lang proyekto deng CWL, sana mantabela naman ding LECCOM. Nung mangailangan lang South, reinforcement ding katikista, uling maging maobrala kanyan, sana makasadyala namang sumaw deng choir, deng Ladies of Charity, at ding aliwang organisasyon. Ing susi king implementation phase, yapin ing teamwork. Abe-yabe pamagobra, saup-saup king misyuna ning Gino. Tandanan tayo, ing meto nga masanting akasebyan kapampangan, potang atintang mabayat, adadalan, mabayat a obra. Nga na, nuyaman kabayat ing bubuat, maging mayanya anting patpat, nung dakalang mamwat. Nuyaman kabayat ing bubuat, nung dakalang mamwat, maging mayanya anting patpat. Inya, imbes na inggit, sumawop, ibiye ing suporta king metong at metong. Kadwa, ing tuturunan ing ebanghelyo. Nung isamarais tayo ing ebanghelyo, anti mo kanini ing pulayin ing kwento. Si Diane ning makibandi king ubasan, ing kayang ubasan. Kaybat na ing asadya, penibalane karing kasamak at mekoya. At inyang panauning pupul, maninay ang dake na king pupul. Kasanting nga paganaka, ing makibandi king parokya ng San Jose, aliway apong dong, aliway among Paul, aliwa Sister Banji, ing makibandi king kaya katamong bayong misyon, ing makibandi, ing tunay makibandi, yapin ing apong Gino.
katiwala tamo mo. We are not the owners of this parish. We are simply stewards, administrators of this parish. Aliwa itamo ing makibandi. Inya alatang karapatan bandyan niya ing parokya, ang giyang ing misyon ing parokya. Ingapong Ginoo yang tunay makibandi. Ang giyang may pagaltamo, ang giyang ginastos tamo, alatamong karapatan bandyan ing obra na ning Ginoo. Ang giyang migsakripisyo tamo, ang giyang metwaka king pangadalaga, king pamagserbisyo, king parokya, alatamong karapatan ipagmaragul ing gewa tamo. Uling, aliwa itamo ing makibandi, king parokya at king misyona. Ing Ginoo yang tunay makibandi. Uling ing Ginoo yang tunay makibandi, sana pakaingatan tayo ing parokya at ing misyon apigkatiwala na kaya katamo. Uling ing Ginoo yang makibandi, sana pakaingatan tamo ing maragul ng tiwala kaya katamo. Ing Ginoo sana etamo sisiran ing maragul ng tiwala ning Dios kaya katamo. Uling ing Dios ang giyang papalpak tamo at magkamali, ang giyang manabuso tamo ning kay, eya agad susuko. Mata siya pamurin lawe kaya katamo. Uling paniwala na, apagkatiwala na katamo. Katatawulian, nung sakaling mabiguta mo king implementation phase at magmistulaya mong drawing iting plano, masantingya mo pangasulat at pangasabi king papel, pero eneman mipaltutu, eta mo sana mabibigo. Eta la sisisyan din kaya katamong sarili. Eta la ausan failure din kaya katamong sarili. Bigplano, dapat ala namang milyari. Drawing yamu ing plano. Uling pota, at inyang aliwang plano ing apong Ginoo. Pota at inyang sariling time frame ing Diyos. Pota at inyang sariling target date ing apong Ginoo. Kaluguran kong kapatid, kalupa na sanang San Jose, makabuklat tamo naman king mas maragul ng plano ng Diyos para kay katamo. Nung kailangan, makasadya tamong manibayong plano at kaulan ng mas maragul at mas masanting ng plano ng apong Ginoo. Sana gawan tamo. We need to practice what Ignatius calls holy indifference. Na anuman ing maging resultana ning pamagobra tamo, maulaga nung migtagumpe tamo o mebigu o pinalpak, maulaga ito. Ing maulaga, baluta mo, daraptan tamo ing kaburyanan ning Diyos para kay katamo. Sanapin at tiyo kaniting plano ing kaburyanan ning apong Ginoo para king kay katamong parokya. Sanapin, bitutugma ing burita mo at ing buri ning Diyos para kay katamo. Kapatad, nung maniwala kayo kaniting plano, at kikimutya pa ing apong Ginoo kaniting plano, ban kanita sumulong ing bietamong kasalpantayanan at kasuyuan. Kapatad, tara, abe-abe at saup-saup tamong panigobra na ing katupara na niting plano.
Ikapatad anting metong aparokyo. Ipanibala talaking ginuding miyaliwang tagimpan at mayap aparasan ning kakatamong parokya. Iya amigmula king mayap at dapat na karing puso tamo. Iya na sanang balang miganap kaniti karing biyetamo. King balang kaidwanan nga tamong manalangin. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ulitan tayo po. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ipanalangin tala ding sablang manungkulan, king kaya katamong parokya, kambede ni manimuna king kasal pantayanan, karing yaliwang bisitas, purok at komunidad, asasakupan ng parokya ng San Jose. Abi-abi at saup-saup tamo sanang manigobra, para king katuparan din kaya katamong tagimpan, at pangarap ang makapalub king kaya katamong bayong plano pastoral, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ipanalangin tala ding manimuna king kakatamong biye kasal pantayanan, ang pwedeng manimuna king kapamahalan, karimyaliwang baryo at sasakupan ng parokya. Lalo sanang santing at sumulay yung pamintambayan at pamisaup-saupan, kabang makibatamo karimyaliwang pamangailangan, din parokyanos, at may maryong kiyakatamong parehong pagsilbihan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ipanalangin tala ding sablang botanti ning kiyakatamong parokya, abi-abi tamo sanang mamiling mayap, matinu at makipusong leader para king kiyakatamong bansa, lalawigan at syudad. Manano na sana ding leader at kiyakatamong pilinan, ila ding tetang at ting tune malasakit at masabal, karing pakakalulo, at aliwadetang gagamit at magdinglang mo. Karing pakakalulo, badamong akamtan in karelang personal at pampamilyang interes, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ipanalangin tala din sablang manimuna at menungkulan king kakatamong parokya, aminuna ng miklakbe king kadwang biye, lalo lasanang tumula kayabe ng Diyos, king kayang kayarian, kabang magsupikapan talang dinan katuparan, betang mayap dang paninapan, para king parokya tamo, aepa mikak ganapan, inyang mabibiyela pa keti king yato. Parati tamo sanang isundo ing mayap dang inumpisan, at pasulungan pa ing obrang karelang likwan, at akamatayan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngayon iking katahimikan, di papanalangin tamo para karing kaya katamong sariling kapagnasan mo. Ipanalangin tala naman ding sablang sasaw pat magmasabal king kaya katamong parokya, lalong-lalo na ding sasaw king kaya katamong 100 peso fundraising campaign, antimurin, ding sasaw karing niyaliwang programa ning kaya katamong parokya. Ipanalangin tala naman ding hanggang kapatid tamong miyang pangkaniting misa at ding ipanalangin tamo kaniting banal kapag masusyan. Yulino sana king kayarian ng maligaya, ding hanggang kapatid tamong miyang nabiye, lalong-lalo na ding gaganakan tamo at ipanalangin kaniting Eucharistia. Manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo in panalangin mo. Oig pa, dating kaya kaming pangarapan para king balang metong kaya kami, ila mo naman ding paninap mo para kaya kami. Yampang bilang ni kaya ka, kaya be mo at king saup ning kaya kang grasya, paniwalan mi, king apanigobran mila at adinan katuparan, dating kaya katamong maya paparasan. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ngini po, saksyan tamo po, in pangadawon na king altar ning kakatamong bayong pastoral plan, kambe daring aing tamong tinapi ang pong anak.
Kapatad, abe-abe tamo nganing manalangin, baning kako ting kay kayong daon, matampang matanggap, arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan niya sanang Ginoo itindaon karinggamat mo, king kapurat kaligay ng kiyang lagyo, king kakatayang kasaplala at ng mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, tanggapan mula deting tinape ang pon alak, ing bunga ning pipagalan mi. Kambe dareting ain, yampang mikeka ing kapag nasan ming makiabe, king pamanyundu, king misyon mong magdalang biye. Biye alabis-labis karing kapatad mi, lalong-lalo na karing pakakalulubusal mi. Itihadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma na tiliya ke kayo, At keka antimurin, yat nayo ring pusoyo. makayat na no king Ginoo, Pasalamatan tayo ing ginu a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin o igpa, Diyos king alang anggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. Balang banwa, babieme, ke kami iting masayang panahon, anong numi pagsadyan ing pamagmasusi king pamaylasa, kamatayan at pamanyubli ng mebye, kambering mi bayong puso at kaisipan. Igpa, ipagkalugme ke kami ng espiritu ning malugod a kagalangan keka, at ning kusang lub a pamanyuyu karing kaparaming tao. Kabang gaganakan mila ring maulang me palyari aminye bayong biyeke kami, kapamilatan ng Kristo, migaganap kilubmi ing larawan na ning anak mo. Uli nito, kambering sa blangkoro ring anghel ka rin banwo, daralit ming kekang ligaya, lain makyabe kami, kingalang tuknang dang pamamyega puryan keka, kabang aming masayang kakanta. Tunay kapim banaloig pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, uli nito, pagparalampumi. Pabanalan mo sana reting ayin king aslag ng espiritu mo. Ban para ke kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang lub king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat siya keko. Piraso ne at binyene karingkayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti iyo ing kanakong katawan, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay ba't tingapunan, king waneng kalis, pasibayang pepasalamat keko, at binyeneng kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan, at minumko kaniti. Iti ing kalis ting kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan, amibubu para kekay wat para karing sablang tao,
Banketa mi patawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyangeni gaganakan mi o igpa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon miya keko, iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keko. Mapakumbabaming pagamwa mo. Kingi kaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o igpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu. Ban mi ganap iya king lugod. Kambe ng Francisco ake kaming papa, i Florentino ing ke kaming obispo, ding sablang pari, at ding sablang anak mong susuyo at magmasabal king banal mong iglesia. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepaynawan at manenayang subling miye, lalong-lalo na, detang gaganakan mi at ipanalangin kaniting misa. At ding sablang may ngayang na biye, tanggapan mo sana king maligayang mong arapan, pakaluluan mo kengan, lalong-lalo na dening anak mong mitipon, ban pasalamat at pasawag keka, ding kapatid ming miyampang kaniting misa, at ding sablang anak mong ipanalangin mi, kaniting banal a kapag masusyan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kayabe ng Maria, ing Birhen na induning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kayakabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at keya, igpang mayupayang tutu, kagum ning banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. Ding malalam tamong tagimpan nala naman ning Diyos para kaya katamo. Inya kaya abe-abe tamong yaning pasalamat at pasaw.
Ikabus mo kami, O Ginu, king sablang marok, balugod mong ipagkalug ing kapayapan king panahon mi. Baan king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kang mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kanakong kapayapan, yang babye ko kaya kayo. Emo sa babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo ing kasalpantayanan ning kaya kang iglesia, at pamayapan mempon bilugan, ag pangking kaburyan mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo, manatiling parati kaya kayo. At keka antimorin. At ngeni masaya tayang pugayan ng metong at metong king tanda ng kapayapan. Kapayapan kaya kayungan po. Nyoing kordero ng Diyos, nyoing milalako king kasalanan ng yato, mapalad la ring mayaos magisulo king apuna ng kordero. Ginoo, yak matampang tanggap keka, dapat yagkas miya ingaman mo at kumayat na ako. Spiritual communion, kaburikusanin tangkapan ka o Ginoo, king sakramental ampong physical aparalan. Dapat uling iti posible king kasalakuyan a panawon at sitwasyon. Paniwalan ko king kapamilatanan ni maglapo na lugod ng ikpa at ning upaya ning kaya kang espiritu, ipagkalugmayin ning kaorasan o Ginoong Yesus, ing kaya kang sarili kanako. Manatili ka king puso ko, aslagan mo ing kaisipan ko, gawan mo kong kawangis mo, malugod, malingap at makimasabal ka rin kapara kong tao. Bang aluguran ang pong asiwanda ka, karing kapara kong tao, lalo na karing kapatid kong pakakalulo. Amen. Katawan ng Kristo. Amen.
Manalangin tamo. O Ginoo, pigkalugmuke kami ing kekang sarili bilang pamangan mamiyesikanan ke kami. Parati mo sanang babayo ing sikanan mi, ban parati da kang asuywan ampon apamatulan, kapambilatanan ing tapat ming kasuywan, karing kaparaming tao. Iti adwan mi, king kapambilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Duklok tamo pong pasibay. Kaluguran kong kapatad, ngayon po saksyan tamo po yung proklamasyon ng umpisa na ning pamitupad karing parasa na ning bayong Paris Pastoral Plan. Albentaya po yung video. Bakalang mialiwang sangkan nung bakit pigpilitan tayong luklukan ampon ibalangkas ingkay katamong bayong Paris Pastoral Plan ketiking parokya ng San Jose. Mapilan kareti ilading makatuki. Muna, mayari na ing implementation phase ning matuang Paris Pastoral Plan inyang banuang 2020. Ding programang inumpisanda ring milabasan na kura paroko a kailangan isundu at palawigan pa. O ining kadwang sangkan. Katlo, kalupa na mo ning pamamiye pansin karing kapatad tamong pakakalulu. Kapat, ing rekomendasyon ding matong manungkulan king parokya kalupa ning miyang ubiye Dr. Enrica Reyes as sinabing kailangan tamong tutukan ning human development ding manimunan ng parokya at ding kaya katamong parokyanus. Tutuki bakalang mialiwang sangkan nung bakit pigpilitan tayong luklukan ampon ibalangkas ingkay katamong bayong Paris Pastoral Plan ketiking parokya ng San Jose. Mapilan kareti ilading makatuki. Muna, mayari na ing implementation phase ning matuang Paris Pastoral Plan inyang banuang 2020. Ding programang inumpisanda ring milabasan na kura paroko a kailangan isundu at palawigan pa. O ining kadwang sangkan. Katlo, kalupa na mo ning pamamiye pansin karing kapatad tamong pakakalulu. Kapat, ing rekomendasyon ding matuang manungkulan king parokya kalupa ning miyang ubiye Dr. Enrica Reyes as sinabing kailangan tamong tutukan ng human development ding manimuna king parokya at ding kaya katamong parokyanus. Ing tutuki, ing daramdaman tamong mungkahi ding mapila na parokyanus at ing personal na pamagumasid king kabilyan at pamangailangan ding parokyanus. Dapat ding dalanan ampon dadalanan tamong hamon ampon oportunidad kaya kaba na niting pandemya,
Yang mitulak kay katamo, ban misip bayong paralan, ban lalo tamong makasuyo, karing kay katamong kaparokya, anting metong abalayana ng Diyos. Ingabe-abe tamong pamanalangin, abe-abe pamagobra, ampon ding dakal pamipagsalita tungkol king kabilyaning parokya, ading kay katamong kaparokya, meging masala kay katamo ing kailangan tamo ping magplano. Ban mi ka-focus, ampon direksyon, ing kay katamong abe-abe, pamamakibat, karing pamangailangan din kay katamong kaparokya. Inya king malati tamong paralan, sibukan talang pintalan, at kitnan, dahil makalawot at pakakalulo ng miyembro ng kay katamong parokya. Kinomustan tala, pekiramdaman karing karelang mialiwang kabilyan. Adwang bagay ing pepayabot na kay katamo. Muna, kailangan da ing saup king karelang kabiyayan. Kadwa, buridang masese ing kasalpantayanan, lalong-lalo na ing kasalpantayanan da ding anak. Inyang May 1, 2021, pigunaman ampon tenga dyan tamo ing ikit at dimdam tamo karela. Ing kaya katamong karanasan king pamamuklat community pantry, tiro na naman kaya katamo king esapat ing ausandang ban-aid solution. Kareng arapan tamong problema anting metong aparokya. Kailangan ing pamanintun mas epektibong paralan king pamamie pakibat karing lalto pamangailangan ding parokyanos. Inya, lalo tamong may kumbinsi, ban miluklukan, magkonsulta, karing leader ng parokya at karing ordinaryong parokyanos. Kalabas ning pamagkonsulta, may kumpisana ing makabang proseso ning pamibalangkas at pamisulat ing bayong Paris Pastoral Plan ning parokya. Dating parasan, bunga nala ning pamakiramdam, karing meganap a pastoral consultations inyang July 2021. Ilangening makapalub, kaniting bayong plano pastoral. Kaya di tamong mikplano, kailangan tamong kimot. Emuing pari, emu deng manungkulan king parokya, ding kailangan manigobra, ban mi kakatuparal da din kaya katamong mayap at agimpan at parasan. Itamong ang parokyanos ng Apo San Jose, kailangan tamong gawan ing kaya katamong dake, ban mi paltutula dating paninapan tamo para king kaya katamong parokya. Manan na sanang ing kaya katamong malalam a relasyon king Diyos at king metong at metong, gawa na katamong mas masigasig ganap king kaya katamong abe-abe misyon ang maging balayan ding pakakalulo. Ing susi ning katuparan dareting tagimpan, iyapin ing mas malalam a relasyon, mas masigasig a misyon. At pamangumusta karing kaya katamong kaparokya, ampon manimuna king kaya katamong kasalpantayanan, ban abalutala kabilyan, pigagap king biye at pamangailangan ding taong pagsilbiyan tamo. Ding meging pakibat da karing mesabing pamagkonsulta, ila ding meging basihan ning pangasulat ning bayong Paris Pastoral Plan ning kaya katamong parokya. Kilub ning 8 bulan balang Martis ning bengi, miluklukan at misabi-sabila ding bibilog king Paris Pastoral Planning Committee. Ban mi balangkas at misulat ing mesabing plano pastoral. Kaluguran kong kaparokya, matulami ang yening papaladke kayo ing kaya katamong bayong Paris Pastoral Plan at ing kaya katamong bayong Paris Vision Mission Statement. Anting metong abalayaning Diyos, ketiking parokya ng San Jose, siyudad ng San Fernando, Pampanga,
Umpisan tanay ngeni ing abe-abe at sa ubsaw tamong pamanigobra, ban mi kakatuparan niya iting bayong pastoral plan. Ing Diyos amigmula king mayap adapat na king parokya tamo, yan na sanang balang miganap kaniti. Talakad tamo po. Ngayon po maganap ing unveiling ng kakatamong bayong Paris Vision Mission Statement at ing ceremonial signing kaniti. Kaya rin na po ning final blessing, malyari la pong lumapit ding malda, bangkanita, magpirma king bayong vision mission statement ting kakatang parokya bilang pami talaga king kakatamong sarili na sumaw at suporta king panga-implement na ning kakatamong bayong Paris Pastoral Plan. Lukluko po saguli para ka rin kakatamong kapabaluan. Munang dili po, buri ko pong ipaganaka kay kayo, din kay katamong misa bukas king kay katamong kapiestan. So ita pong alas 5 na ning abak, yako po yung manimuna king misa, kay bat po atin pong 6:30 na ning abak, yamong Mon Torres, yang manimuna king misa. Ita pong alas 8 na ning abak, yapin po yung kay katamong arsobispo, yapong dong, yung manimuna king misa. At mika live streaming niya po yung alas 8 yung misa. Ating 9:30 pong misa, panimunan niya ng kakatamong bayong Vicar Porain, yung Melchior Setyon. At ita pong alas 5, ninggat panapo na misa, panimunan niya pong Aposeto, yung kakatamong Arsobispo Emerito. At kanita mo rin po maganap yung aktibidad si Jada din kakatamong kayanakan, kawangis na kung San Jose. So, deta pong bisang makyabe, kaniti makibalula ka rin kay katangkayanakan. At supportan tala naman ng po din kay katangkayanakan, king karelang fundraising campaign. At inla pong mapila na materialis sa pamisali, king gulot na ning pisamban. Katataulian po, buri ko pong ipakilala kay kayo at pasalamatan ding bibilog king Paris Pastoral Planning Committee. Ila po ding kayabe tamong menigobra, king pamagkonsulta, pamagkolate, kareng tinggap tamong pakibat, king mera pata pastoral consultation. At miluklukan ban, misulat ya, ing kaya katamong bayong Paris Pastoral Plan. O talakadla po at muntaking harap, ding lagyong awsan ko. Unang dili po, Sister Evangeline Bondok.
Brother Angelito de Belen, Sister Bernadette Viray, Sister Darlene Alonso, Sister Mayrin Doloiras, Sister Leilani Pandi, Sister Dolores Malyari, Sister Remedio Santiago, Brother Michael Carayon, at Sister Laarni Tenko. So karempong karelang pamilya, lalong-lalo na karing-karelang asawa ang pong anak. So bala pong Martis ning Bengi, alas 6 ning Bengi hanggang alas 8, ila pong kasawp tamong mimisip, bang kanita mi balangkasya in kakatamong bayong Paris Pastoral Plan. So epa po yari in kakatamong obra, yari na po yung plano, dapat yung implementation magumpisa pa mo. Salamat mo naman po kareng migsadyang pamangan i Brother Richard Aquino ting kayang pamilya at i Sister Remedio Santiago. Antimurin kang kaya katamong sakrista ni Brother Ezekiel de Vera, kaya kayang matyagang pamaninaya at pamanos pinggan balang Martis ning Bengi. At kaya kayo pong sabla, dakal pong dakal, salamat. Palakpakan tayo po yung Ginoo at yung kaya katamong parokya. Talakad tamo po ngeni para king tauling bendisyon. Inginu manatiliya ke kayo. At keka antimurin, At parating mantabe ke kayo ing grasya at bendisyon ng Diyos at karing kaya kong pamilya, ingigpa at anak, ating banal espiritu. Amen. Salamat mo naman po king Social Communication Ministry, kareng sidyadang videos para king pamagsadya, king celebration taste tamo. Adawon taning banalamisa, ing misyon tamo magumpisana. Salamat, King Diyos. O deta pong bisang magpirma, malyari ko pong lumapit. Then pong puro coordinators at chapel coordinators, malyaryo pong konan, then kopya din kaya kayong Paris Pastoral Plan. Antimurin po din officers na ng PPC as Paris Pastoral Council, ading aliwang organizations.